See, guy man no dey hit woman. That's the truth. Guy man no dey hit woman. All right? Real men, real men, they don't hit women. Chai, nothing wey Musa no go see forget o. Hello, my beautiful people. Welcome back to this channel. How una dey? I hope una dey okay. No be small thing o. Online in-laws dem never ready to leave Yul Edochie at all. Meanwhile, congratulations to May Yul Edochie for her new endorsement. Another brand don still collect am again. No be small thing o. The woman just dey go higher, higher, higher. E just be like say na Yul Edochie be the woman stumbling block before. It's very obvious o, because dem dey talk am say, either you marry, e go make you or e go destroy you. Na that be the thing. Either marriage go change your life, whether you be man or woman, or e go destroy you. Either for positive or negative. But right now, it's very obvious say God don remove the stumbling block comot for May Yul Edochie life. No be small thing o. I dey go see different different things na, like connection everywhere. Anyway, it is well. So our latest Solomon, you know say he talk say he be King Solomon, abi King David for Bible. He now come come and come give relationship advice say no real man should put their hand on their wife. As in, no real man should beat the wife. No real man should do this. Real men doesn't do that. You know, come dey give advice. So now people begin to, people no even let am land. Well, if you see the comment section, I go read small for here. But meanwhile, one thing wey people no really dey know, no be only beating, no be abuse o. There are different, different, different abuse. You fit dey even abuse the woman sef. E even better say you even beat am than say you abuse am. You know wetin e mean when somebody dey abuse you emotionally? You know, even psychologically, you no even fit reason well. Like, you go outside, give side chicken belle, carry the side chicken, the pikin born. After the pikin born, you carry the side chicken go pay dowry. The real owner, the owner wey dey the house, wey be your wife, no even know say you don go pay dowry for another woman. Or before they go know, you just go drop am on social media say, I feel it's time for me to announce my son to the world. It's time for my son, Star Yul Edochie, to meet the world. Ah, ah. And it's from my second wife, yeah, Judy Yul Edochie. We no hear say you wan do wedding. We no hear say you wan take second wife. Even your wife no even approve. Your first wife no approve. You just do am like that. That one pass beating, oh boy. That one pass beating. Assuming you even beat am, you no do that kind thing. E for even better. Yeah, Chineke. So you come dey come and come dey say, dey advise people say, una know say this lately now e be say things dey go on. Wey Chacha AK come out, come cry say, ah, he don tire, this, this, that. For the man abuse, the husband dey abuse and this, that. When your husband come come out, come talk say he never ever put his hand on Chacha AK, you know. Come talk say Chacha AK no dey talk true about that one, this, that. Because una know say Chacha AK don first talk say the man dey beat am, dey give am gbos gbas, you know, he don tire, he no fit bear again, you know, both physically and emotionally, say the man dey torture am. So na Yul Edochie wan come dey come dey advise now. Abi you wan come advise Funke Akindele husband? I no know. I no understand. So when he come dey advise now, he come dey say no real men, no real men don't hit their women. You know that voice come dey use am take dey advise like that. Trust online in-laws now. Make I quick gist una, my people. Online in-laws just jump o, no joy o. They no get joy at all for Yul Edochie matter. In fact, nobody even wan hear Yul Edochie dey even dey talk. Nobody even dey want make they hear am make dey talk. Make I quickly read am now. Let me say, me na unto aproko things. That's why make I enter comment section. Make I come see the what people opinion for this advice wey Yul Edochie advice. Meanwhile, if I read the comment section finish, I go leave the video at the end. Make una watch am, make una hear the advice o. Then you go come leave your own two cents. What do you think about the whole matter? So quickly, now I come enter comment section o. The first person say, see who dey give relationship advice. He come laugh. Another person say, which of the madam dey vex you this morning? 'Cause this advice is too early. Unto say maybe na the second wife now don dey vex am. Na e come dey just, maybe na make e come and come dey pour the thing outside. So the third person come talk say, you don hit a woman, but you can cheat on her and betray her trust. Nwoke m zuo ike biko. I no dey hear Igbo, but I think say I try for that one. Another person come talk say, real men dey give their wife public assault. Real men dey leave slay beautiful girl go marry old mama wey im wife fine pass. Real men dey impregnate their colleague. This post does not support violence. I come in peace. Abeg, I like this comment. In other words, you wey you dey come and come dey talk now say real men don hit women. You no know say the thing wey you even do your wife na e pass hitting. E pass men wey be say they even hit their women. This one pass betrayal sef. You born finish, you even go pay dowry. Now the latest wey you come do now, your papa wey dey even dey talk say no support polygamy this that. You don go carry the pikin now, go introduce to your papa. Wetin your papa go do? You don even accept the pikin. So na real man na you say you be now. Mo move to the next comment. He say, why is it that you have refused to rest? I just tire. You know, you say, you know negative comments will full this post. Exactly. People go first bash you. Because as it is right now, people no even dey like movie wey you dey act again sef. You no know, that beautiful family wey you put out there, wey make people love you, you know, wey make people dey, come even dey, you even say na that your cockroach voice na make people even feel like you. Abi you think say you sabi too act movie? Eh? All those Odoishi movie wey you dey act. Eh? So you know say you go get negative comment. You come dey, you just dey find attention. Honestly, Yul Edochie just dey find attention. That's just it. Yes. Then the third one come talk say, correct men no dey cheat until marry second wife without his wife knowledge. Exactly what I just first talk. The next one say, emotional and physical abuse is the worst that hitting a woman, man. Men suffer abuses too. With the two above, you kill the man, women, silently. Exactly. With emotional and psychological abuse, you don even kill the woman. You know, the woman health sef go deteriorate. The woman, like, before you know, e don dey get bipolar disorder. Or the man, because even men too dey go through abuse. No be only women dey go through abuse o. Some men dey be say their wife dey beat them, but they were raised or they were trained never to even hit, never to hit a woman. So that mentality dey their head. So they come marry tiger. And some men dey be say they no fit talk. Their wife sef dey go waka cheat on them. You know, do anything wey e like. E go comot for house, come back anytime. Like the woman no fit talk any, the man no fit talk anything. Some men dey be say the day wey their wife say wan open Jerusalem, na dem go fit come inside. If their wife no ready to open Jerusalem, if na 6 months time, dem go take come inside. Na their wife dey dictate the day wey dem dey come. All those one na abuse. Me, I no go dey do lecture here. Me, I go back, move over to the next comment. E come talk say, na you need the advice pass. So that is the next comment. Then another person come talk say, we no wan hear, abeg. Another person come talk say, but sir, you didn't manage o. You went and marry another one join. Wahala no come too much like this. Exactly. Another one come talk say, you are saying the right thing, but at the wrong time. This comment, eh? E dey talk the right thing, sha o. No be say to beat woman good or to, you know, deform woman good, or to abuse woman good. But the wrong time na you take dey talk am so. Because na the right thing na you dey talk o, but na the wrong time. Because even im own life now, e no come, you know, be wetin e dey preach. You no get reason wey make you divorce your wife. We know say if your wife commit adultery, or your partner or your husband commit adultery, if you fit go divorce am, even Bible sef support am. But if you fit continue, you fit still stay the marriage. Bible sef support am. But now you no even come tell us say make Yul Edochie cheat on you, or you catch am with another man o, or e do any, you know, the only thing wey you talk, you say you no know say e dey easy to fall in love with two women at the same time until wey e happen to you. So right now, na because say you fall in love with two women, na im make you marry the two women. And because say the two women dey bring something to the table, na im make you marry the two women. That one no be juju be that, no be greediness be that. So guys, this go come to the end of our tori today. Now this one be the quick update wey I say make I bring come give una. Now wow, things dey o. If it's the first time you stop by this channel, don't forget to subscribe, hit the notification bell so that anytime when I go upload any video, you go be the first to see. And for all my old-time subscriber, thank you for always stopping by. Please leave a comment below. I go see you for my next video. Bye for now. He no dey hit woman. Correct guy no dey hit woman. All right, just see. No matter what, no matter how she take vex you, if you're in a relationship with your girlfriend, your wife, no matter how she take vex you, look, just hold yourself, hold yourself, hold yourself. See, wahala dey every relationship o. That's the truth. Forget the pictures that you see on Instagram and all those things. If people tell you the things that happen inside house, you know, with relationship, with marriages, na so e be, e dey everywhere. You go just dey manage, all right? But no matter what, no matter what, you do not hit a woman. You